Apa-apa goyang boleh. Burung duri tabang Malaya, jatuh bulunya ke tengah ladang. Lai banyak orang nan datang, udah jual nan sampai sayang. Lai banyak orang nan datang, hanya udah nan sampai sayang. Pas aku pas abang kita, si kasaban tadi kabun bungo, nasi tas dua udah tabayang. Nasi baku aja ayam atau nasi tas dua udah tabayang. Nasi baku aja ayam atau namani buah manggi kadang naik makan sama bijinya lala mode naik mananti udah tak juo tibo lah lamo denai mananti ba udah tak kunjung tibo. Hey pasaku pasabang saban tari di sana salo nasi tasuo udah tabayang nasi baku aja ayam ato nasi tasuo udah tabayang nasi baku aja ayam ato namani buah mati karena makan semua bijinya sampai bilo dan mereka nanti sampai mati sabada